Rada de pre, biyahe na ta dito karon sa Huning Malaybalay City. Nindot kayo ang panahon karon no. Murag dili mo bundak ang ulan ini kagabi. Murag ako na lang pong i-enjoy ang panahon kaya di naman po nga time good mga idol nga mas malingaw ta sa mga views labi na sa mga buntod sa palibot. Grabe ka ayos. Surprise! I'm back. RB Remix. Mas nindot magadibiyahe mga idol, ilabi nag-adlaw, ilabi na makita nimo mga palibot nga makawala kayo sa stress no. Mas maayo mo gina mga idol nga enjoy nimo ang pag-rides. Ayaw perminti pagdali, ayaw perminti pag sige grass sa imong kinabuhi no. Just enjoy the show sa imong pag-rides para okay kayo ang imong pamaagi na sa imong adlaw mga idol no. Para mahilig kay ka sa mga stress kasakit sa imong kinabuhi. Og ani lang mayang adlaw sa tanan. God bless.